Skulda. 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 Underbúa. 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 Alvöru. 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 Fjarlæga. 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 Rautt. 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 Kastala. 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 Vonsvikin. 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 Falleg. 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 Aldrei. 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 Lof. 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 Skulda. Skulda. Undirbúa. Undirbúa. Alvöru. Alvöru. Fjarlæga. Fjarlæga. Rautt. Rautt. Kastala. Kastala. Vonsvikin. Vonsvikin. Falleg. Falleg. Aldrei. Aldrei. Lof. Lof. Hækka. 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 Mistakast. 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 No. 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 Flut. Flut. Flut.
Hlut. Snyrtilegur. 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 Vondur. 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 Batna. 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 Sal. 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 Stríð. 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 Opinber. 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 Hækka. Hækka. Mistakast. Mistakast. No. No. Hlut. Hlut. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Vondur. Vondur. Batna. Batna. Sal. Sal. Stríð. Stríð. Opinber. Opinber. Leiða. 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 Blaði. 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 Óvart. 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 Svæði. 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 Framleiða. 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 Heila. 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 Merkja. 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 Neta. Neta.
Neta. Neta. Herferð. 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 Æsku. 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 Leiða. Leiða. Blaði. Blaði. Óvart. Óvart. Svæði. Svæði. Framleiða. Framleiða. Heila. Heila. Merkja. Merkja. Neta. Neta. Herferð. Herferð. Æsku. Æsku. Op. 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 Sækjum. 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 Hreyfing. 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 Frekar. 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 Jafnvel. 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 Geisla. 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 Tugi. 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 Framtíð. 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 Brána. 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 Ermi. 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 Op. Op. Sækjum. Sækjum. Hreyfing.
Hreyfing. Frekar. Frekar. Jafnvel. Jafnvel. Geisla. Geisla. Tugi. Tugi. Framtíð. Framtíð. Brána. Brána. Ermi. Ermi. Koti. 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 Járnbrautum. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Beta. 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 Gestur. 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 Sýnishorn. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Vandræði. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Koti. Koti. Járnbrautum. Járnbrautum. Búa til. Búa til. Beta. Beta. Gestur. Gestur. Sýnishorn. Sýnishorn. Á bak við. Á bak við. Vandræði. Vandræði. Rugla saman. Rugla saman. Annars staðar. Annars staðar.
Spjall. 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 Sekur. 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 Hósti. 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 Romantisk. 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 Forðast. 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 Kostur. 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 Útsýni. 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 Reikistjarna. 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 Spjall. Spjall. Sekur. Sekur. Hósti. Hósti. Berg. Berg. Rödd. Rödd. Rómantísk. Rómantísk. Forðast. Forðast. Kostur. Kostur. Útsýni. Útsýni. Reikistjarna. Reikistjarna. Alveg. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Boye. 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 Ferð. Ferð. Ferð.
Ferð. Met. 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 Áhersla. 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 Tyggja. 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 Kafli. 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 Yngri. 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 Erfitt. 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 Alveg. Alveg. Einhversstaðar. Einhversstaðar. Bogi. Bogi. Ferð. Ferð. Met. Met. Áhersla. Áhersla. Tyggja. Tyggja. Kafli. Kafli. Yngri. Yngri. Erfitt. Erfitt. Breið. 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 Ástæða. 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 Hæpni. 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 Þétt. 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 Hermaður. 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 Þjást. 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 Mikill. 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 Ull. Ull.
Ull. Ull. Kvíða. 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 Nemandi. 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 Breið. Breið. Ástæða. Ástæða. Hæpni. Hæpni. Þétt. Þétt. Hermaður. Hermaður. Þjást. Þjást. Mikill. Mikill. Ull. Ull. Kvíða. Kvíða. Nemandi. Nemandi. Nagli. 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 Haf. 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 Fara. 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 Setning. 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 Virkur. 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 Huga. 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 Einmitt. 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 Villa. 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 Klefi. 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 Nagli. Nagli. Haf. Haf. Fara.
Fara. Setning. Setning. Virkur. Virkur. Huga. Huga. Einmitt. Einmitt. Villa. Villa. Klefi. Klefi. Óvinur. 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 Jaft. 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 Landamærin. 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 Mæta. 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 Samningur. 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 Minka. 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 Jafnvægi. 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 Skortur. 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 Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Skuggi. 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 Óvinur. Óvinur. Jaft. Jaft. Landamærin. Landamærin. Mæta. Mæta. Samningur. Samningur. Minka. Minka. Jafnvægi. Jafnvægi. Skortur. Skortur. Grunn atriði. Grunn atriði. Skuggi. Skuggi.
Góðgerðarstarf. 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 Klárt. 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 Þreyttur. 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 Rusl. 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 Æðislegt. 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 Blessun. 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 Tjá. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Lif. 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 Undra. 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 Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Klárt. Klárt. Þreyttur. Þreyttur. Rusl. Rusl. Æðislegt. Æðislegt. Blessun. Blessun. Tjá. Tjá. Brjóta saman. Brjóta saman. Lif. Lif. Undra. Undra. Þægilegt. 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 Ritgerð. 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 Viðgerð. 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 Risastórt. Risastórt. Risastórt.
Risastort. Nokkrir. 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 Milljónir. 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 Hryllingi. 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 Ákæra. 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 Hveiti. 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 Hugur. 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 Þægilegt. Þægilegt. Ritgerð. Ritgerð. Viðgerð. Viðgerð. Risastort. Risastort. Nokkrir. Nokkrir. Milljónir. Milljónir. Hryllingi. Hryllingi. Ákæra. Ákæra. Hveiti. Hveiti. Hugur. Hugur. Melungs. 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 Meth. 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 Veðja. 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 Samskipti. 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 Niðurstaða. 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 Rúm. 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 Kvarta. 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 Tónalegur. Tónalegur.
Dónalegur. Dónalegur. Fjórðungur. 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 Klifra. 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 Miðlungs. Miðlungs. Með. Með. Veðja. Veðja. Samskipti. Samskipti. Niðurstaða. Niðurstaða. Rúm. Rúm. Kvarta. Kvarta. Dónalegur. Dónalegur. Fjórðungur. Fjórðungur. Klifra. Klifra. Markmið. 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 Sandur. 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 Náttúran. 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 Íbúð. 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 Flugmaður. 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 Gildi. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Gestgjafi. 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 Saltur. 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 Teiknimynd. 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 Markmið. Markmið. Sandur. Sandur. Náttúran.
Náttúran. Íbúð. Íbúð. Flugmaður. Flugmaður. Gildi. Gildi. Ámilli. Ámilli. Gestgjafi. Gestgjafi. Saltur. Saltur. Teiknimynd. Teiknimynd. Snjallt. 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 Ljóð. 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 Fjall. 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 Vísvitandi. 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 Byrði. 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 Þykkt. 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 Tilkynna. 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 Verski. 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 Kvikmynd. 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 Trust. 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 Snjallt. Snjallt. Ljóð. Ljóð. Fjall. Fjall. Vísvitandi. Vísvitandi. Byrði. Byrði. Þykkt. Þykkt. Tilkynna. Tilkynna. Verski. Verski. Kvikmynd. Kvikmynd. Traust. Traust.
Varla. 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 Verkefni. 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 Útskrifast. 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 Latur. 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 Tilheyra. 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 Gistiheimili. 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 Einkennisbúningur. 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 Sérstaklega. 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 Venja. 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 Óformlegt. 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 Varla. Varla. Verkefni. Verkefni. Útskrifast. Útskrifast. Latur. Latur. Tilheyra. Tilheyra. Gistiheimili. Gistiheimili. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Sérstaklega. Sérstaklega. Venja. Venja. Óformlegt. Óformlegt. Flókið. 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 Tilgangur. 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 Staðreynd. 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 Venjulega. Venjulega. Venjulega.
Venjulega. Hvítkál. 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 Jarðaber. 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 Dagbók. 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 Útskýra. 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 Forn. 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 Árás. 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 Flókið. Flókið. Tilgangur. Tilgangur. Staðreynd. Staðreynd. Venjulega. Venjulega. Hvítkál. Hvítkál. Jarðaber. Jarðaber. Dagbók. Dagbók. Útskýra. Útskýra. Forn. Forn. Árás. Árás. Rafmagns. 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 Virðingu. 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 Vinna. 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 Yfirborð. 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 Banka. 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 Ákveða. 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 Tilraun. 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 Vitlaus. Vitlaus.
Vittlaus. Vittlaus. Kerti. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Rafmagns. Rafmagns. Virðingu. Virðingu. Vinna. Vinna. Yfirborð. Yfirborð. Banka. Banka. Ákveða. Ákveða. Tilraun. Tilraun. Vitlaus. Vitlaus. Kerti. Kerti. Átta sig á. Átta sig á. Framundan. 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 Samfélag. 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 Tilkynna. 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 Fullorðinn. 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 Sérstakt. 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 Grafa. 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 Hitastig. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Hala. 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 Eiturlif. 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 Framundan. Framundan. Samfélag. Samfélag. Tilkynna.
Tilkynna. Fullorðinn. Fullorðinn. Sérstakt. Sérstakt. Grafa. Grafa. Hitastig. Hitastig. Slaka á. Slaka á. Hala. Hala. Eiturlif. Eiturlif. Verkalýðsfélag. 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 Rót. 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 Forvitin. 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 Skjal. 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 Byrja. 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 Stoltur. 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 Herra. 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 Sviði. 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 Þorp. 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 Árið. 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 Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Rót. Rót. Forvitin. Forvitin. Skjal. Skjal. Byrja. Byrja. Stoltur. Stoltur. Herra. Herra. Sviði. Sviði. Þorp. Þorp. Árið. Árið.
Drulla. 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 Lofa. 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 Listi. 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 Tengja. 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 Sett. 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 Áskorun. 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 Now. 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 Umræðu. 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 Líkamlegt. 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 Málfræði. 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 Drulla. Drulla. Lofa. Lofa. Listi. Listi. Tengja. Tengja. Sett. Sett. Áskorun. Áskorun. Ná. Ná. Umræðu. Umræðu. Líkamlegt. Líkamlegt. Málfræði. Málfræði. Ósigur. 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 Sápu. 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 Gera. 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 Eitur. Eitur. Eitur.
Eitur. Augnablik. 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 Virðast. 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 Lána. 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 Á. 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 Úlingur. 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 Festi. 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 Ósegur. Ósegur. Sápu. Sápu. Gera. Gera. Eitur. Eitur. Augnablik. Augnablik. Virðast. Virðast. Lána. Lána. Á. Á. Úlingur. Úlingur. Festi. Festi. Málmur. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Tól. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Slys. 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 Heil. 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 Bending. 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 Leith. Leith.
Leið. Leið. Staðbundin. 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 Reglulega. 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 Málmur. Málmur. Þar til. Þar til. Tól. Tól. Hér að framan. Hér að framan. Slys. Slys. Heil. Heil. Bending. Bending. Leið. Leið. Staðbundin. Staðbundin. Reglulega. Reglulega. Tilfinning. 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 Fullkomin. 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 Vakandi. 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 Skipstjóri. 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 Aðgerðalaus. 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 Járn. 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 Stormur. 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 Umfang. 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 Chova. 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 Eiður. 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 Tilfinning. Tilfinning. Fullkomin. Fullkomin. Vakandi.
Vakandi. Skipstjóri. Skipstjóri. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Járn. Járn. Stormur. Stormur. Umfang. Umfang. Sjóða. Sjóða. Eiður. Eiður. Starf. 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 Tilhneigu. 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 Rant. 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 Nema. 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 Ett. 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 Skordýr. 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 Mikið. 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 Blokk. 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 Renna. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Starf. Starf. Tilhneigu. Tilhneigu. Rant. Rant. Nema. Nema. Ett. Ett. Skordýr. Skordýr. Mikið. Mikið. Blokk. Blokk. Renna. Renna. Í gegnum. Í gegnum.
Staða. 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 Hita. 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 Olusk. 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 Löin. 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 Teillä. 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 Frei. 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 Viðvörun. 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 Minstur. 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 Menning. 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 Rétt. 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 Staða. Staða. Hita. Hita. Olusk. Olusk. Laun. Laun. Deila. Deila. Fræ. Fræ. Viðvörun. Viðvörun. Minnstur. Minnstur. Menning. Menning. Rétt. Rétt. Sikla. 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 Þunglindi. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Starfsfólk. Starfsfólk. Starfsfólk.
Starfsfólk. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Nágranni. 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 Heyrnarlaus. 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 Stella. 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 Sterkan. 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 Merki. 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 Sigla. Sigla. Þunglyndi. Þunglyndi. Skiptast á. Skiptast á. Starfsfólk. Starfsfólk. Halda áfram. Halda áfram. Nágranni. Nágranni. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Stella. Stella. Sterkan. Sterkan. Merki. Merki. Hápunktur. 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 Fær. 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 Ævintýri. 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 Þekki. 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 Samband. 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 Endurtaka. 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 Innan. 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 Uppbygging. Uppbygging.
Uppbygging. Uppbygging. Keppni. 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 Mannfjöldi. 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 Hápunktur. Hápunktur. Fær. Fær. Ævintýri. Ævintýri. Þekki. Þekki. Samband. Samband. Endurtaka. Endurtaka. Innan. Innan. Uppbygging. Uppbygging. Keppni. Keppni. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Kurteis. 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 Höfuðborg. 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 Mars. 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 Öðruvísi. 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 Tvisvar. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Þó. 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 Veðurfar. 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 Sjúkdómar. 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 Fyrirgefa. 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 Kurteis. Kurteis. Höfuðborg. Höfuðborg. Mars.
Mars. Öðruvísi. Öðruvísi. Tvisvar. Tvisvar. Bæta við. Bæta við. Þó. Þó. Veðurfar. Veðurfar. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Viss. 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 Saga. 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 Samtals. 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 Fagna. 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 Hrár. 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 Gott. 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 Meða. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Hlýða. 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 Skipa. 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 Viss. Viss. Saga. Saga. Samtals. Samtals. Fagna. Fagna. Hrár. Hrár. Gott. Gott. Meða. Meða. Íttu á. Íttu á. Hlýða. Hlýða. Skipa. Skipa.
Blindur. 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 Ættingi. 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 Öld. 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 Hugrekki. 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 Bíta. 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 Andardráttur. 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 Dauður. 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 Eyðimörk. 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 Kanski. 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 Bob. Bob. Blindur. Blindur. Ættingi. Ættingi. Öld. Öld. Hugrekki. Hugrekki. Bíta. Bíta. Andardráttur. Andardráttur. Dauður. Dauður. Eyðimörk. Eyðimörk. Kanski. Kanski. Nauðsynlegt. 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 Loki. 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 Hraður. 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 Raunverulegt. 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 Þrumu veður. Þrumu veður. Þrumu veður.
Frumu veður. Tíma. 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 Þræll. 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 Öðlast. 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 Passa. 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 Þjóð. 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 Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Loki. Loki. Hraður. Hraður. Raunverulegt. Raunverulegt. Frumu veður. Frumu veður. Tíma. Tíma. Þræll. Þræll. Öðlast. Öðlast. Passa. Passa. Þjóð. Þjóð. Duglegir. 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 Þótt. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Tevja. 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 Skoða. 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 Pakki. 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 Röð. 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 Verin. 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 Giská. Giská.
Giská. Giská. Heiðarlegur. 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 Duglegir. Duglegir. Þótt. Þótt. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Tefja. Tefja. Skoða. Skoða. Pakki. Pakki. Röð. Röð. Berinn. Berinn. Giská. Giská. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Ríkur. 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 Jarðvegur. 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 Þvottahús. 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 Umhverfi. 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 Heppnast. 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 Dómi. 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 Meðan. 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 Þróa. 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 Skell. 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 Æfa. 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 Ríkur. Ríkur. Jarðvegur. Jarðvegur. Þvottahús. Þvottahús. Umhverfi. Umhverfi. Heppnast.
Hæpnast. Dómi. Dómi. Meðan. Meðan. Þróa. Þróa. Skell. Skell. Æfa. Æfa. Pilla. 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 Þóku. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Dögun. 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 Örlítið. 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 Hort. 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 Vasi. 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 Því. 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 Snúa. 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 Vaxa. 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 Pilla. Pilla. Þóku. Þóku. Taka þátt. Taka þátt. Dögun. Dögun. Örlítið. Örlítið. Horn. Horn. Vasi. Vasi. Því. Því. Snúa. Snúa. Vaxa. Vaxa. Endanleg. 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 Endanleg.
Verð. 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 Fyrirtæki. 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 Eyja. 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 Móta. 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 Bardaga. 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 Svipað. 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 Eldri. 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 Rúlla. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Endanleg. Endanleg. Verð. Verð. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Eyja. Eyja. Móta. Móta. Bardaga. Bardaga. Svipað. Svipað. Eldri. Eldri. Rúlla. Rúlla. Nú þegar. Nú þegar. Átak. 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 Dómari. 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 Jörð. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Endurskoðun. Endurskoðun. Endurskoðun.
Endurskoðun. Birtast. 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 Feimin. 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 Skattur. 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 Sjón. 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 Finnst. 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 Átak. Átak. Dómari. Dómari. Jörð. Jörð. Í staðinn. Í staðinn. Endurskoðun. Endurskoðun. Birtast. Birtast. Feimin. Feimin. Skattur. Skattur. Sjón. Sjón. Finnst. Finnst. Lög. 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 Starfa. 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 Til. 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 Skjóta. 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 Náungi. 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 Þögn. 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 Undarlegt. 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 Sérstniðin. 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 Auður. Auður.
Auður. Auður. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Lög. Lög. Starfa. Starfa. Til. Til. Skjóta. Skjóta. Náungi. Náungi. Þögn. Þögn. Undarlegt. Undarlegt. Sérstniðin. Sérstniðin. Auður. Auður. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Uppgötva. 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 Sársauki. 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 Reynsla. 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 Mögulegt. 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 Áhuga. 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 Hæfileika. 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 Skuld. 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 Samþykkja. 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 Hvenær? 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 Fast. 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 Uppgötva. Uppgötva. Sársauki. Sársauki. Reynsla. Reynsla. Mögulegt. Mögulegt. Áhuga.
Áhuga. Hæfileika. Hæfileika. Skuld. Skuld. Samþykkja. Samþykkja. Hvenær. Hvenær. Fast. Fast. Fjársjóður. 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 Eðlilegt. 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 Einmana. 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 Ýmsar. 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 Frelsi. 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 Undirstöðu. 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 Eðli. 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 Meðaltal. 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 Menta. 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 Sammála. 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 Fjársjóður. Fjársjóður. Eðlilegt. Eðlilegt. Einmana. Einmana. Ýmsar. Ýmsar. Frelsi. Frelsi. Undirstöðu. Undirstöðu. Eðli. Eðli. Meðaltal. Meðaltal. Menta. Menta. Sammála. Sammála. Duft. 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 Duft.
Laus. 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 Beja. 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 Trope. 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 Vevia. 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 Rökrétt. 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 Svara. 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 Verð. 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 Dælt. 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 Mystery. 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 Duft. Duft. Laus. Laus. Beja. Beja. Trope. Trope. Vevja. Vevja. Rökrétt. Rökrétt. Svara. Svara. Verð. Verð. Dælt. Dælt. Mystery. Mystery. Kenna. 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 Stykki. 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 Sljór. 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 Húsgögn. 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 Hella. Hella. Hella.
Hetla. Efni. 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 Lyfta. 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 Hæl. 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 Tvöfalt. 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 Hrættur. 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 Kenna. Kenna. Stykki. Stykki. Sljór. Sljór. Húsgögn. Húsgögn. Hella. Hella. Efni. Efni. Lyfta. Lyfta. Hæl. Hæl. Tvöfalt. Tvöfalt. Hrættur. Hrættur. Búast. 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 Hluti. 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 Keppinautur. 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 Meðal. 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 Tímaritið. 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 Vakna. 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 Sofandi. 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 Satt. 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 Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð.
Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Höll. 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 Búast. Búast. Hluti. Hluti. Keppinautur. Keppinautur. Meðal. Meðal. Tímaritið. Tímaritið. Vakna. Vakna. Sofandi. Sofandi. Satt. Satt. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Höll. Höll. Spenntur. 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 Helvíti. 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 Her. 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 Undir. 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 Hætta. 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 Skartgripir. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Útsending. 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 Hvar. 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 Glæpur. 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 Spenntur. Spenntur. Helvíti. Helvíti. Her. Her. Undir. Undir. Hætta.
Hætta. Skartgripir. Skartgripir. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Útsending. Útsending. Hvar. Hvar. Glæpur. Glæpur. Ramma. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Laukur. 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 Bakgrunnur. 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 Grunnur. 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 Kannski. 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 Aftur. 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 Venta. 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 Blása. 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 Dagblað. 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 Ramma. Ramma. Æfa sig. Æfa sig. Laukur. Laukur. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Grunnur. Grunnur. Kannski. Kannski. Aftur. Aftur. Venta. Venta. Blása. Blása. Dagblað. Dagblað. Hamingjusöm. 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 Hamingjusöm.
Vængur. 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 Krukku. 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 Sal. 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 Þyngt. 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 Sveifla. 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 Staður. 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 Engin. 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 Hátt. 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 Intak. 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 Hamingjusum. Hamingjusum. Vængur. Vængur. Krukku. Krukku. Sal. Sal. Þyngt. Þyngt. Sveifla. Sveifla. Staður. Staður. Engin. Engin. Hátt. Hátt. Inntak. Inntak. Hlutfall. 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 Máttur. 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 Vop. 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 Viðskipti. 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 Brenna. Brenna. Brenna.
Brenna. Vináttu. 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 Markfalda. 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 Aún. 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 Stigi. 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 Hlutfall. Hlutfall. Máttur. Máttur. Vopn. Vopn. Viðskipti. Viðskipti. Brenna. Brenna. Vináttu. Vináttu. Markfalda. Markfalda. Án. Án. Stigi. Stigi. Upphátt. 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 Cross. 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 Mitte. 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 Sturtu. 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 Dæmi. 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 Útbreitt. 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 Bilið. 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 Mið. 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 Ríkisborgari. Ríkisborgari.
Ríkisborgari. Ríkisborgari. Brúðkaup. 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 Upphátt. Upphátt. Kross. Kross. Mitti. Mitti. Sturtu. Sturtu. Dæmi. Dæmi. Útbreitt. Útbreitt. Bilið. Bilið. Mið. Mið. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Brúðkaup. Brúðkaup. Tækni. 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 Nál. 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 Hætt. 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 Smiður. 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 Kallkyns. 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 Flæði. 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 Strönd. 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 Strax. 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 Aðal. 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 Bardagi. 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 Tækni. Tækni. Nál. Nál. Hætt. Hætt. Smiður. Smiður. Kallkyns.
Kallkyns. Flæði. Flæði. Strönd. Strönd. Strax. Strax. Aðal. Aðal. Bardagi. Bardagi. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Netto. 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 Vista. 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 Hrópa. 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 Svo. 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 Kasta. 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 Tungu. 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 Navi. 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 Fylgja. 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 Tapa. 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 Draga úr. Draga úr. Netto. Netto. Vista. Vista. Hrópa. Hrópa. Svo. Svo. Kasta. Kasta. Tungu. Tungu. Navi. Navi. Fylgja. Fylgja. Tapa. Tapa. Skin. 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 Skin.
Bráð. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Himinn. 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 Þráður. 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 Pottur. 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 Hreiður. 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 Minniháttar. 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 Höndla. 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 Skipta. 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 Skin. Skin. Bráð. Bráð. Hætta við. Hætta við. Himinn. Himinn. Þráður. Þráður. Pottur. Pottur. Hreiður. Hreiður. Minniháttar. Minniháttar. Höndla. Höndla. Skipta. Skipta. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Líka. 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 Jarða. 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 Skemmtun. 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 Vafi. Vafi. Vafi.
Vave. Þjófur. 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 Skinn. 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 Skína. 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 Mikilvægt. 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 Beint. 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 Annað hvort. Annað hvort. Líka. Líka. Jarða. Jarða. Skemmtun. Skemmtun. Vafi. Vafi. Þjófur. Þjófur. Skinn. Skinn. Skína. Skína. Mikilvægt. Mikilvægt. Beint. Beint. Heimskur. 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 Hæð. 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 Tækifæri. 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 Engill. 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 Maga. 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 Kæru. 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 Ræða. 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 Festa. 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 Verslun. Verslun.
Verslun. Verslun. Háskóli. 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 Heimskur. Heimskur. Hæð. Hæð. Tækifæri. Tækifæri. Engill. Engill. Maga. Maga. Kæru. Kæru. Ræða. Ræða. Festa. Festa. Verslun. Verslun. Háskóli. Háskóli.